Kanti mtshana awuqedi ukukhuluma ngefoni yami. Letha phela ifoni yami engikhulu kulabantu engifuna ukukhuluma nabo. Kunini ukhuluma ngefoni yami? Since ngo-3 o'clock. Malume just ngiyakunika malume, angithi mina ngiyahamba nje ukutshela ifoni leyo uyalala layo musa. Ngiyalala lawo kodwa kumele ngikhulume labantu engikhuluma nabo. Siletha ifoni le ngeke ngikhulume labantu bami. Mana phela ngiqedelele kule message iqeda kungena khona angikayiboni lokuyibona. Hayi letha ke siyibona uthe okay lo muntu ayikho into ozayiphendula uthe okay. Awu. Maye lo sekusendela ingqengqenqe. Send ingqengqenqe. La khona futhi esend full board. Ingqengqenqe ngaphi malume? Na lo ntombazana lo. Madoda intombi le zitshela ukuthi ifoni eyami mayibabo sesend wakho intombi le. La khona zasend ingqengqenqe send umzimba wonke hayi ngimkhuze. Malume manje phela usuyenzani manje masumtshela wena anti kumele ngizikhuzele mina intombi yami. Wena ntombazana. Kanti uthatha umkhuba nalo ukuthi wena uthi nxa usendela iboyfriend uhle usendile ingqengqenqe lo isendayo uqeda lapho usendile okuzeni full board yonke. Umfana lo umthemba kangakanani nokuthi songazi umsendele lokuzeni. Unxa usenda ingqengqenqe qeda lapho usenda umzimba wonke. Umthemba kangakanani ukuthi kusasa malivuka lixabene laphana uza lokhuza uzokugcinela zona safe izithombe zana lezo osenda khona la. Angithi nxa ufuna umfana lo wakuthembe wenza ngenye indlela than ukuthi mhlawumbe umsendele lokuzeni. Mana ngikhuze lo mntwana. Mama ngikhuze lo mntwana lo. Ngikhuze lo mntwana lo. Hayi no man. Awu suka lapha. Awumi yazi sengihlazile yazi. Kusasa wena kusasa mawusuhlukane la mntwana. Yena utshela ukuthi ifoni eyami umuntu lo. Uthi hayi mtshela iqiniso ukuthi ifoni asuyakho. Hayi malume no man. Asonto manje kade siyini sifuna ukuthi intombi le ingizondele. La wona ntombazana. Lalela la. Umfana lo umsendela izithombe zena lezo ozisendayo wena. Uzama ukuthi at least mangabe ukuthi uyafuna ukuthi mhlawumbe abone something umbonise naleyo nto ufuna umbonisa yona than ukuthi umbonisile okuzena umzimba wonke. Kusasa umfana lo mase lihlukene ngiyakutshela uzosola wena uzosola Malume uzosola wena umfana nalokho nalabe esethethe izithombe lezi awuhlambalaza umhlaba wonke umhlaba wonke. Ngikhuze lo muntu wena ngithi ngocelile ngiyabona musela uthe ucela ukusendela lokuzeni. Ufuna ukuyisa ngathi phela le nto lokuqala. Phela anti intombi yami umuntu lo. Right wena ntombazana. Sasa mase uhlukene lo mfana lo. Ungavukisi ucabanga okunye okubheke eceleni usithiya abantu bemangele ngoba ngoyenza ubulema. Ngoyenza ubuyelele. Hayi malume ngicela ukuthi ngidelete. Hayi malume no man. Ngoyenza ubuyelele. Yekela ukuthi mangafuna ukumsendela lento ufuna umsendela yona msendele yona yodwa at least kulokuthi usendele first utshengisa umhlaba wonke. Hayi malume ngicela ifoni le. Ngithi kusasa malivuka lihlukene khona lapha uyathatha lento leya sendela umhlaba wonke uzosola wona ntombazana impilo yakho. Yazo WhatsApp ifoni yabo malume so sengizihlazile. Mtshele njengamanje kahle ngiyambloka vele. Ngicela phela ukuthi delete into zami. Delete wonke lamanyala. Hayi wena usangena. Zonke inamba ozifakela sengizikhipha. So manje uyala le phone. Zonke inamba lezo ozifakela sengizikhipha. Yamfazi wazwangihlaza intombi le. Intombi le sisende yaze siyasenda iwakho efonini kaMalume. Hayi yazi la yakala deal. Ngocelileyo ngithi phela mina bengicelile ngizitshela ukuthi ifoni uzasenda ikimi. Maye wena usukwanithathela ifoni. Akuthathela ngifoni kunini ngiphi ifoni ngo-3 o'clock. Hayi malume. Vele wona kade uvele yini kade ufuna unithathele ifoni. Akugunda umntwana akona ulichapha. Mayi babo. Yazi umntwana lo. Hayi ugunde lokugunda ntombazana. Mayini kulo kodwa malume usukukhuluma kodwa. Yini kulo ukukhulumayo? Ugunde. Yazi malume nawo ko right yazi. Lalela. Ngicela ukuthi ungenzele ifavor ukhiphe inamba zonke lezo lapha. Konke lezo thombe lezi adwazi mina mangazithatha izithombe lezi. Ngiyaziforward ngizifaka ku-status. Kodwa la intombi le yazi yandihlaza le. Yini isisendi wakho yonke Ngicela ukuthi uzame uclean ifoni yami mfana, clean ifoni yami. Ngiyosicabanga. Yini kuno kodwa. Clean ifoni yami asinya la. Yena phela uthi ifoni yami ene mina ethatha wena usukwanithathela ifoni engakaseni. Clean ifoni yami, funa ifoni yami right. Uyabona into ezisho man no man. Ene yini kuno usukutshela intombi kuno. Intombi le phela sinyalile vele already. Esekwazi ukuthi wena usubone ingqengqenge. La uthanda lesilima. Kongucelile ukuze sophonga udedelwa kuphela sometime.
phela abantwana bakade ezivela uma bacela basenda akathi awukwazi mntana.